Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kayat kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang ti YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama. Awanen sa balipay. Maminsan pa'y pagyamanan da kayo manan amin, gapu iti awan sarday na ngayon kay panagdengdengeg kan panang suporta dito'y nanumo at channel tayo. Ti surat nga inta ikan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Gabriel. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, vocational laeng tinalpas ko ngem si papanakkelak amang ibaga anatalged ti trabahok nang runa taaddaak iti maysa a kumpanya. Nasapaak anang asawa tapno ti kunak ket saan tuunay nga adayo ti agwat ti tawen mi kadagiti agbalinto nga anak ko. Isu na laeng tanatay ti asawak idiin pas ngay na ti may kadwa nga anak mi. Kalpasan ti 5 a tawen nangasawa ak manen. Ngamdak sanggasat, gaputa saan kami pailaang anaadaan iti anak, kat insubli na matlaang tibulod na abiyag, gapu iti sakit akimpet kenkwana. 2 atawan tinapalabas na amamok ni Janice. Nagdan na kami nga rod iti danda ni 3 atawan. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Mangan kan bakit? Iti kasta, makatumar ka matan iti agas mo. Diyak kayat, Gabriel. Awan ganas ko, amang. Janice, masapol amangan ka. Iti kasta, agsubli ti sigo da pigsam. Matayak sa matan, Gabriel. Pangasim, di ka kumagsaw iti kasta. Huston sakit di timbaga ni tatang iti kanya. Nga niya. Asa anak arumbang amakikalay sa kankan. Ngamin. Amin amakiasawa kanka kat matay. Anya? Nadyak siguro sinukir ni tatang. Nalabit nga awanak itay ti kastoy a sitwasyon. Di mo ibaga nga babawi ka, anak ikalay sa kanyak. Uray agbabawi ak. Naladawan ti amin. Sangsangwakon ni patay. Akasmet lang ang itinapasamak kadagiti dua nga imuna nga asawa. Agdiag ka pa'y, Janice. Apay ngamin aya akas tati bagbagam. Agimbag ka pa'y. 2 bulan na nakastoy ti sitwasyon ko. Saan ang maibaga dagiti doktor? Noon niya ti sakit agimpat kanyak. Ininot ti panagkapsot ko. Ti kunam kadi. Kat andapay namna mga agimbagak. Ha, Gabriel? Janice. Manipod ita. Ininot kon nga aklunan. Aso magmamanulaangan nga oras ti panagbiag ko. Iti kasta. Uray matayakon. Awan ti sakit tinagam ko. Ama panakon itinagkay sa biyag. Sana mapasamak dayta. Agimbag ka pa'y, Janice. Dayta kumati mulam iti panunot mo.
Sigurado ka kaday ang naalam amin ng akagawaan ni Janice. Oo, nanang. Puurak amin ng dagitoy anak ko. Nagunagmat da itan asan na ay mo anak ko. Itilas unti sa nga pulo atawan. Talon a babae tinakadanak. Ngaman yan. Tanapukaw damin. Pudnon sakit diti bagbaga dagiti tattao. Nga dalunod iti kinatao. Ay na anak ko, awan ti kasta. Saan nga ilunod ti Diyos dagiti pinarsuan? Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag dagiti nagbalin nga asawa. Nanang, Amin tayo kat addama ko na agasat nga intay pagdaldalanan. panagrik na kamin. Kat kaslasyak ti mangidurduron kadakwada, iti abot ni patay. Di mo ngamin panunutan na kasta, anak. Agladingit ka ita. Ngam inton bigat, bumangon ka. Ngamin, iti inaldaw-aldaw, adda baro nga agsapa amang ipaay iti baro anam nama. Nanang, Agyan pailaeng kada kamay dagiti dua nga anak mo. Ijay da pailaeng balay. agyaman ang nanang. Agyaman ang itipan nakaawat nga ipapaayo kanyak. Ang talutawan matan, manipod na tayo ni Janice. Awan ka din ti panggap mo ang mga asawa manan, parts. Kasla, mabutang ang matan pare. Makabandog matiagla dingit. Inaiwanak mat amin dagiti talo, nagbalin nga asawa. Ang, jakman na mo, no apay ngagpaparehas matigasat da. Anyang iti mong pare, amang ano talaga asan mo pa'y anabirukan ti forever mo. Isa kasta. Anya? Sikamot pare. Di ka mabalin na basta sumuko pare. Uping ka pa'y saan ka di? Awan pa'y 40. Panago na kahit. Okay ako, itikas tayo kasasahad ko. Adamot tindo ang anak ko. Warekas kasi no. Adadan tumot siguro ang mga iwan kanyak. Into nagsalog ang tipigsak. Anay ko. Sa di nang tinagapon day tabula. Sorry sir, pasensya kayo kuman. Ano ko nakajak ka yan? Jak ka na ti sumunod, mami. Ay, pasensya kayo sir. Sorry talaga. Agwalwala nga ti anak ko. Tadi na kayat nga isurot ko iti ayan ti lola na. Ay, puro nga computer. Iso ako nak nga ipankulaang nga ni dya probinsya. Mano ka din titawan ti anak mo, ma'am? Kwa, 15 anyos nan sir. Nagtangkan nga rin ti ulo na. Suker nga ubing. Kabailan na kasungba-sungbatan. Rumbang ko ma, adisiplinaan ti ama na. May saak a single mom sir. Kabarbaru ka ditoy? Uwan sir. Kinapudno na. Alis mila ang idi may nga aldaw. Toy kumparek, single mat. Ay, Billy. Siya ni Billy. Isumot ni Gabriel. Siyakmat ni Beatrice. Nice meeting you, Beatrice. No ka sa pulam ti kadwam, amang disiplina iti anak mo. Mabalin ti kumparek. Ay, Billy. Napintas na dya, Beatrice, Kan madlawan na singpat. Anya nga tanong pasyarak iti balay da. No bilang tarmak. Adda nga tanam-nama kan kwa na. Aklunan nak nga da. Kas may kadwa nga ama ti anak na. Jak malipatan ti panagisam na. Nakaamamo dagiti mata na. Sakit at dadu akalid na. Agayatak ka di manen. Ay na,
Nakatataer mo't gayam to'y anak mo, Beatrice. Brent, anak, ag-bless ka. Agmanuak, Lola. Kasya nakatidya usapo. Ang gawid tan, Mami. Pasensyaan nyo lakuman, nana. Talaga akas na day tanga ubing. Awan na nyaman na balasan ka. Anya nga mintar aramidin tayo ditoy. Ay ikwa, mabiit laang tayalaan kayo iti Diyos. Ay, saanan, nana? Ha? Inyo may milaang daytoy. Ah, nay, anya dayta balasan ka. Nagpalingkiak nga minitay. Inlakaman kayo, nana. Ay na, agyaman ako na, Beatrice. Ay, Wen, kumusta kayo matan ngay iti anak ko? Nasayat kami mat, nana. Madlaw ko't kinasingpat na. Kanayon a concern kada kami nga agina. Amom ka di iti may papankan ko na. Tika di panakatay dagiti nagbalin nga asawa na tidakdakamatin yun, nana. Uwan, Ay, uwan, nana. Ada ka aruba nang ibaga kanyak iti dayta. saan ka kadi ang mabutang? Ibagbaga nga men dagiti daduma, ana ilunod ka no ni Gabriel. Jakmat kayat apanunutan akas ti anak ko. Ngam jakmat kayat amay pada ka itinaudi nga ingkalay sana. Anag babawi anak ki asawa kin ni Gabriel. Adda amin ken ka desisyon, Beatrice balasang ko. Numamati ka apudnaw ana ilunod ti anak ko. Wenno talaga akas jay tig-asat dagiti nagbalin nga asawa na. Anya ya tinagustuhan niyo iti dayjay, Gabriel? Mami? Jakayat nagbalin nga stepfather dayjay. Kinmaysa? Di mo't ibagbaga dagiti kaaruba. Anatay dagiti nagbalin nga asawa na. Apay, kaya tsuka di mo't timatay. Kat, apay akas na nga iti panagsasaom kanyak. Bugbog kawan nakmatan. Jak nga rob kayat dayjay tao. Aglablabas kan, Brent. Dumakdakkel ka nga awan respetom ka dagiti natangan. Dayta ka diti insurok kan ka? Ha? Anay ko, Mami. Anay. No di mo kayat kan ko, ana. Mabalin nakmata ka sarita iti nasayat. Di nakbugbog kawan, ha? Uwin, Mami. Uwin. Nasingpet ni Gabriel. Saan akas iti amam, akas lanang ibati iti basura, iti pinanawan na ta? Mami. No ka ba ilamon ti agbiag asiksi ka? Sige, uray sukiran nak. Uray sung batan nak nga inam. Ngam no itataubing ka pa'y, rumbang nalaang nga agtulnog ka kanyak. Ngamin, pagsaya atam matlaang ti pampanunutak. Maawatam! Anya daytoy? Baro abola. Naibaga ngamin ni Mamim, amahili ka nga basketball. Isong inggatangan kan. Original dayta. Nor aramidem daytoy. Tapno maalam tiriknak. Itapay lang. Ibagbaga kon. Mapaay ka laang. Jak aramiden daytoy. Tapno lang maalak tiriknan. Ngamin, uray din nakayat. Di mo malapdan ti desisyon tinam. Agkalay sa kamin iti umay abulan. Nadada ko sa mapasamak tinak. Sikat ti si Direk. No kasta, mamate ka met, iti ibagbagada anay lunoda. Adaywam ang amin ni Mami. Naladawan, Brent. No di mo kaya't nga dadakas sa mapasamak ka ni Mamim. Saan mo nga rod asong basong batan? Respetuam ngamin, tayo so tiinam. Ita, numamuak asan ka pailang agtulnog kan kuha na. Ken bugka-bugkawang pailang. Siya kung timang disiplina kan ka, mawatam. Awanan, talaga lumakaya kon. Ah? Ay, jakon ka bailan nga gayayam iti basketball iti mabayag. Nabasbasakan iti lingat lakay. Mabit lang ang tapunasak ti likod mo. Alaman nga rod. Naggrabe ti bara na. O, at to'y ti danom. Uminom ka pa'y Gabriel. Itikas na mabang-aran ka. Agyaman na ka? Oh. Amon, siyak ti rumbang agyaman kan ka.
Ngamin, ar-aramidam ti amin tapno agkasundo kayo lang ka ni Brent. Desirtsyon titawan na. Iswasaan na mabalin ang bibibiyampay. Dagiti kasta nga edad, ket rumbang apakitaan iti husto pa ng disiplina. Nasken lang nga ipakita kadakwada, asan arumbang tikas dyan nga ugalyanda. Talaga anagasa takken ka, Gabriel. Oh, nagunagmatanday ta pa nagsinaay mo. Dandan ay makatawanan nga agdandan nata. Mabutbutang ka kasta ka di? Jaket a panunutan ang mapasamak matkan ka. Tinapasamak ka dagiti mo ng asawak. Iso na lang. Tada dagiti gundaway ang mapanunot ko lang tati kasta. Iso madandanagan ang ko. Agtalag tayo iti Diyos lakay. Di ka di madandanagan ta sa anak pa'y amatay. Ay na, agyamadak ka dagito'y agrocery sa nakaw. Awan ang yaman na nanang. Kumusta ang dagiti anak ko? Natulnog damot la kadi kada kayo? Ay wan, awan parikot ko kadakwada anak ko. Nasisingput dagiti anak mo. Nasayat nga ron no kasta nanang. At dan sa awag mo, Gabriel. Nimot Brent. Mabilang tasong batak. Hello? Uncle Gabriel, ni Mami. Oh, apay ni Mami Miho. Anyat na pasamakan ko na. Nahit in ran, Uncle. Anya? Adda kami dito ospital. Umay kayo kumadagos ditoy. O sige. Umaya ko na. Oh, apay. Anya tinapasama kini Beatrice. Dahito inti pagbutbut ngak nanang. Anya ti kayat mo asawag. Napasamak man inti pagbutbut ngak. Napasamak manan. Apay nga minaya. Anya tinapasama ka nakaw. Na-aksidente ni Beatrice. Anya. Katanya pa'y lang arutaramidam. Apay ang nakatakder ka pa'y lang dita. Alamapan ka niya ospital. Sumaruno akto inton madamdama. Mabutbutay ngak nanang. Awan da ka sa mapasama kini Beatrice anak ko. Saan namatay ti asawam? Iso amapan ka niya ospital. Masapul na ka ti asawam. Alaan, mapan ka ang Gabriel anak ko. Inayadan nyo lang, Mami. Dito kayo agad na. Anto'y tipungan nyo. Oh, Agyaman na, Brent anak ko. awan na nyaman na, Mami. Sige, ibati kay pa'y dito eh. Inak-urnusan na giti usaryo, Jerwar. Gabriel. Di ka matagtagari. Manipod si mangpat ka dito yung ospital. Napabot ngan ka kadi. Beatrice. Adayo iti bagis lakay. Basit lang matisugat ko iti saka kan tuumang ko. Kan basit lang matigasgas iti ima ken sikog. Bakit? Motor lang matinakadumpar kanyak. Kasanan mo, malpas na ito eh. Kat ada pa'y sumaro na. Apay nga minapampanunutam day taay ha. Jak maliklikan tang butang. Numaminsan, mapampanunot ka pa'y kadin nga isina. Anya? Apay nga, gisam ka nga eh. Numabutang kamot lagayam. Di saan ka kuman anagar-aram. Tapno saan tamat anagasawa. Kasano aya malipatak, tibutang nga marikarignak. Kumararag ka, katagtalag ka iti Diyos. Panunutam, asaan na akayat nga dadakas ang mapasamak kadagiti anak na. Beatrice. Lakay, lipata mo dagiti saan anasayat anapalabas mo. Aging gaadi mo iwaksi dagita iti panunot mo. Agbutang kat agbutang kantumanan. Patibkaram ko matipakinakam mo. Agtalag ka iti Diyos. Kumararag ka, kat dawatam ti panarabay na. Amok asaan na tayo abaybayan, Gabriel. Miss F,
Sa ngapulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Agkinsi atawan meten nga agdenden na kami kani Beatrice. Ison ti pinakanabayag a nakadennak. Aklunak nga aging gaita ket adalat ta dagiti gundaway a mabutbutengak nang runa no kasjay nga agsakit ken rumrumwar ti asawak. Numabalin, jak kayat a mapukaw iti panagkitak, ngamin kasta unay a panagdandanag ko. Ngam husto ti kinuna ni Beatrice, sa anak a mabalin nga agpaabak iti buteng. No addaman na sayaat nga inpaay dagiti nagbalin apadas ko, daytoy ket ti panangidaton wenno panangisukok iti amin nga aramidak iti Dios. Amin abanag ket rumbeng nalaang nga italek tayo kenkwana. Ngamin isulaeng ti akin kontrol iti amin abanag. Isu ti man nakabalin ken mannubot tayo. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Gabriel. Ken ka pagayam, Gabriel. Uray mamin ano ka maisukba, matumba, wenno may patukma, bumangon ket bumangon kalatta. Kasta ti kayarigan dagiti pannubok iti biag. Uray paulit-ulit dagiti pasamak, saan ka arumbang asumuko. Ipakitam a napigsaka, ipakitam a kabaalam dagita a pannubok. Ngamin, saan nakangaikan ti Diyos iti pannubok wenno parikot adi mo kabaalan asulbaran ken paglabasan. No sumuko ka ket maawanan ka iti namnama, di munton mapadasan ti agragsak. Kas kunana iti maysa a kanta, at daragsak kalpasan ti panagsagaba. Alakastan pagayam Gabriel, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda daydi kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritan nga inta ikan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Froilan manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti linaon ti surat ni pagayam tayo a Froilan. Dear Miss F, naimbag nga oras kada kayo amin nga awan ti malabsan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Froilan. Gaputan na nga to ti arapaap ko para iti pamilyak, ingaad ko nga rod tinagadal, aging gaan nakaturpusak, kat nakastrakak iti trabaho. Tiinnak ibingla ita kat tinaamiris ko a kinapudno, iti naminsan, asinubok ti Diyos ti biag ko. Kat tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Sa dino nga tayo ti ayan ni Froilan. Kuna namat nga dan dito yuruar. Ngam, awan mo ti motor na makita. Ay, siyak nga ti busbusinan day ta nakakotse. Agam, apay ko mabusinaan nak ngay.
Katadak mat dito igit ti kalsada. Sanak mat anak kasali iti pagnaan. Papansin mat na ita kotse. Shane! Froilan? Oh, anya. Napintas ka dimot lang, tiga barbaro ako, check. Kayat mo asawan. Kukwam na ita kotse? Katulad. Abay, di ka mamati? Ah? Kasano maginatang dayta? Kan manungay iti pinanggatang mo. Kaano pa yung ginatang dayta kotse, Froilan? Kinasayat, aglugan ka kid din. Iti kasta, masong batak amin dagita salsalutsudan. Anya? Istorya ak amin ken ka. Kabayatan arek rekusen tati syudad ti San Fernando. Oy, nayadam ba't ti mga naiho? Ha? Amangan numaltutan ka. Adang amin presentation mi ita, mama. Ken ada pa'y meeting mi. Maladaw ako, nujak partakan ti mangan. Ay, unay kan. Ato'y ti danong, uminom ka pa'y iho. Agyaman ak, mama. At iti susi ti kotse, Fräulein. Pinakarwas ko. Imbaga ka na kiti agkarkarwas nga inayaden da apunasen tanay kabarbaro. Agyaman ak, papa. No magustuhan ti board ti presentation ko ita, para iti baro a project mi, ken mamit ko ti sales ko ta, balay tumot man ti sumaruno o katangag. Ay, naiho. Hinay-hinay lang ako na aday ti Tagalog. Katno 30 anyos ka pa ilaang. Adupay ti panawan para iti daita. Wan ngagpaiso, iho. Mangibati ka ba't iti oras para iti pagim sana puro trabaho. Napsuga kon. Ayos. Nalpasa kon. Panawan kayo dito balay, mama. Papa, ina ko na. Ay, aguray ka, Froilan, iho. Agpalpa ka pa'y muta. Saan? Ije ito nung pisina ng agpalpa. Nga, mayamon, Mercedes. Awatem latan jay anak ta. Talagang amin na nangato ti arapap na para iti pamilya tayo. Iso akas talaunay ti kinagagat na. Congrats bro! Grabe! Kastaunay ti palakpak ti sibo po kalabord. Gapoy ti kinapintas ti presentation mo. Ha? Congrats, Fräulein. Wala ka talagang kupas. Si Kamanan ti number 1. Thank you, Ayin. Thank you, mata, bro Ray. Okay, kasano? Sumurot ka mat siguro ninton madamdama. Ha? Rumor kami amin. Amumatan. It's Friday night. Wan nga rod, Fräulein. Sumurot kamit kada kami, Uray italaang. Pas muna ako dyan. Anya? Ado pa yung amin ti asikaso para iti umadanin a lounge ti kabarbaro a project tayo. Si Kamat, Fräulein. Ado pa'y matibigat. Saan ka di? Apay, saan ay amabalin nga ipabigat mundag itang aramidam? Wan nga rod, bro. Ipabigat mo na ita. Tinapot no na. Jakon malagip no ka ano tinaudi pa nagjajamming tayo. Ay na, kasano kumaamalagip mo? Kat no awan samot. Kanayon mo't nga agpas ni Fräulein tunggal amuisan tayo. Pasensya kayo na talaga, ha. Amoy mo't aplano ko nga ikalay sa ni Shane. Isa masapol nga agdoble kayo na. Saan lang aday tati plano? Igatanga pa iti balay ti pamilya sa pa iti kasar ko. Isa jak mabalin ti agkampante. Masapol ako mayod ak ako mayod. Mabit lang. Oh, Shane, iha. Naimbag nga oras niyo, mama. Malao mo na ka. Agyaman ak, mama. Ni Fräulein, kaduam ka di. Saan, mama? Inawagan nak, ano mabalin kat siya kung ti mangala itibado na. Saan ka nung amin ang makaawid inton rabi Ne, apay ka no. Ada ka nung amin ilaplepas na papeles, mama. Kasta ka di. Mala, mabiit lang nga rod, iha. Alaak labi itibado nga ipapaalan, Sige, mama. Oh, siniha. Ada ka man. Wan, papa. Naimbag nga oras yun. Kastamot ken ka. Imaw nakakanimanan ni Fräulein. Wan, papa.
Di na pala intex ka nagitidwa kakabsat na nga dito eh. Iti kasta, saan kan anadisturbo ha? Okay lang mat, papa. Ang agure ka. Iti cellphone kayon sa langmat nga agsarsarita. Saan kayon sapayan nga agdi-date? Ni Papa Hamat. Kaslaan mo kono niya ti sumbat mo Papa? Uray di mo ibaga. Madlaw ka dagiti gargaraw mo, ken makita ka dagiti matam, ti sumbat dagiti saludsod ko. Papa? Pasensyakan ka ni Froilan, wen? Okay lang, Papa. Maawatak mati trabaho na. Kan maragsakan ak makatulong kan ko na. Ura iti kastoy laang nga banag. Talaga nagasat ti anak ko ken ka. Agyaman na kiti pan nakaawat nga ipapaay mo ka ni Froilan, Shane. Reni, urayan nakpiit. Makigidda na kung arumarkan kan. Sige, ay. Agora ka. Nakaturog samat ni Froilan itayan ti lamisan na. Huwag nagpaiso. Nakadumog mat. Mabit lang, tari, ingat. Froilan? Oy, Froilan! Naituro ko magaya. Apay, di ka kadipay agawid. Pasado alas 8 itirabi eh. Umay kan, Froilan. Agigiddan tayo nga agawid. Sana pa yung agawid. Ado pa tinas ka ng aramidag. Anya? Ay, sus. Ipabigat mo na ita, bro. Agawid tayo kay din. Bro, amo mo tanti mo to. Saan ka di? Live like there's no tomorrow. No kanayan mo nga ipabigat dagiti aramidam. Awan ti malpas mo ha. Di mo maabot dagiti goals mo. Amangan mo no, agbalin na work like there's no tomorrow daytan. Gapiti sobra pa nagtrabaho. Ha? Awanin oras mo para tibagin, bro. Puro ka trabaho. Kaslay sumot ng tibiyag mo. Froilan, iho. Da kayo ga mama. Makabulan samot tanday tauyok ko. Ah, Kailan samot tumtumaram nga agas nga awan matreseta ti doktor. Nakitak dagiti nagibusam iti agas iti kwartom. Apay no agpa-check up ka laungan, iho. awan dati mama. Hindi na pagdanagan. Iminuma kami ni tinalami sa danong medical man. Iso tinakaigapon ti panaguyag ko ita. Katno kasla umras kan, iho. Saan mo't akas tatisigod apam makima? Kan imununagan dagita matam. Saan kan samot tinamat maturog? Agaw awid ka nga agpaiso dito'y balay. Ngam puro kamatlat tatrabaho. Agtrap-trabaho ak para iti pamilya tayo mama. Apay, di ka di ma-appreciate dahit ha? Saan mo't nga itikasta, iho? Madanagan aklaang itikasta adyar mo. Di dak pakadanagan ko nakmat. Kabailak ti bagik. Oh, Shane, ada ka mat? Wan Froilan. Kagap-gapok laang mat iti opisina. Di magasak dito eh. Tapno itad ko kan ka dito eh. Oh. Anya dahit ay? Regalo ka di? Wan. Anniversary ta ita. Apay, nalipatan? Ay, kwa? Saan? I-text ka ko maitay. Tapno ibagakan ka. Inununaan nakmatan. Talaga? Oho, ibagaman tipod no, Froilan. Nalipatam, saan ka di? Shane. No sa anak nga may dito eh. Saan mo mat amalagip? Okay, wanan. Aklunag. Talaga nalipatak. Pasensya ka na, honey. Amumat nga doon pakakumikumak dito opisina. Ado ti pampanunotag maipapaniti trabaho. Ken may sa agururnong iti pagkalay sata. Ken masapol ang may gatangak pa iti baro abalay ti pamilya. Sakbay nga kasarta. Talaga? Dahil ta ka diya talaga ti makagapon no apay apuro ka trabaho lang tan, Froilan. Anyat kahit mo sawan. Apay nga gungat kamatan. Pamilya pa'y ka di ti makagapo. Iso nga trabaho ka iti sobra-sobra. Para iti pamilyam ka di dagita. Wano,
para iti mismo abagim. Ha? Saan nga ta para iti promotion mo, dagita nga aramidam? Gabu ka di takanayon da ka nga itandudo dagiti katrabahwam, kanti boss mo? Iso nga kastauna iti kinagagat mo, iti trabaho? Shane. Di mo kaya't ama ikat day ta reputasyon mo, iso asubsub ka iti trabaho. Amom, saan akasapulan ti pamilyam ti ribo-ribo a kwarta, kan malapalasyo a balay? Agtrabaho ka para laang iti bagim, Froilan. Agtrabaho ka para iti bukod mo nga interes. Sapay kuma. Sapay la kuma. Tadumteng to ti gundaway ama amiris mo. Nga awan serbi amin dagita nagrigrigatam. No mapukaw mo matlaang dagiti tao amang ipatpatag. Kan mangil ilalakan ka. Sapay kuma tadumteng to ti gundaway ama amiris mo. Asaan nakaakabailan nga arakupan ti kwartam no agmaymaysa kan malmalday ka. Kang runaan ti amin, saan nakaakabailan nga andi ngayon ti trabahom no agsakit ka. Oy, Froilan, itay ka kayo nga uyat di taan. Wala na. Kasi na nabayagan na ang uyag mo ah. Awan da ito eh. Dayot bagis. May katmit lang da ito eh. Apa man na makatumara kiti agas. Ay sus, di ka tumar iti agas no awan met reseta ti doktor. Nasaysayang at matlaang numapan ka agpa-check up. Wala ba't nga pa'y sobro? Nasaysayat na agpa-doktor ka. Iti kasta, may resitahan na kahit gusto nga agas. Di da ka din pakadanagan. Kabailak da ito eh. Ala, ang trabaho tayo. Sayang ti oras. Ano pa tinaskin nga iligpas tayo. Ay, sigurado ka kadin iti dayta desisyon mo, Shane, iha. Wan mama, pasensya kayon. Maawatak matkit din ni Froilan. Iso na lang, ta sa anak matan aparte ti biyag na. Uray may salaang kuma-text iti may nga aldaw. Ngam di na pa'y maaramid. Naudi ang nagsaritaan kan nagkitaan mi. Idi anniversary mi. Nagama kami pa'y kit didi. Dandani makabulan ng tinapalabas. Ngam saan kami pa'y ang nagsarita apulos. Uray iti cellphone man laang kuma. Shane ha? Sa akon ti dumaw dawat iti dispensa para iti anak ko. Pasensya ka niha. Ay ayat ang unay ni Freud. Ay, amumi dayta, iha. Ang talaga siguro asaan ada kami. Di para iti tugtugas. Mabit lang, iha. Ada umaw-awa. Ala, sumbata madagos Mercedes. Ang mga napatag ti awag mo. Uwan, Romeo. Mabit lang, iha. Hello? Uwan. Siyak nga rod. Apay ka di. Anya? Apay ka di, mama. Apa yan, Mercedes? Ni Froilan, intaray da kano ijay ospital. May sapay asubo, Froilan. Atoy pa yun. Houston, nabsog ako. Ang basit pa'y matikinan mo. Madamdaman tumanan ah. Sige nga, Rod. Atoy ti agas mo. Tumaram. Itikas na, daras ka agimbag. Agyaman ak Shane. Mabit lang nga. Mangalaak iti panglabarkukan ka. Shane. Oh. Pakawanan na ko ma. Froilan. Gapo iti kinabisik iti trabaho. Jak inikan patag ti relasyon ta. Kastamatan ti pamilyak. Gusto ka. Di nakabailan nga di ngayon ti trabaho iti oras nga agsakitak. Sika. Kanti pamilyak latat. Tada iti simay ko. Di mon panunutan dayta. Tinapatag. Naamiris mon ti kinapatag ti pamilya. Kang ronaan ti amin. Ti salunat mo. No sana ka nagsakit. Ang mga nujak pala na amiris na gitabanag.
Pagawanan ako, ma. Kadagiti amin na nagkurangakan ka, Shane. Di nang pakadanagan, Froilan. Agpapigsa ka kit di. Agpaimbang ka. Iti kasta. Agsubli ti sigud a pigsam. Uwan, Shane. Katagyaman ngamin, di naksininaan. Amumat nga ay ayatan ka, Froilan. Kanayon mo kumaalaglagipan. At itrabaho, kwarta. Kan aminan anay materyalan abanbanag. Kat dumtang kan mapukaw da. Ngam nga agagat kan agsalukag ka. Makabirok ka manan iti baro at trabaho. Kat makabirok ka manan iti kwarta. Makagatang ka manan kadagiti kayat mo agatangan. Ngam tibiyag ti tawan. May salaan. Kat no mapukaw tayo daytoy. Awanan. Iso aman ipod ita. Aywanan kan ipatag mo ti biyag mo. Miss F, saan ka siguro amamati? Ngam nagyaman akpay kit di iti Diyos, gapo iti panagsakit ko. Ngamin, inikkanak iti gundaway, tapno makaamiris, no kasano ti kinapintas ti agbyag. Naamiris ko, nga awan gayam serserbi ti panagbiag tayo, no di tay ammo nga ipatag, dagiti tattao amang ipatpatag, ken mangililala kada tayo. Kang runaan ti amin, ti salon at tayo, nga iso ti pudpud no akinabaknang tayo. Sapay kumata nakaibati ak iti adal ken liwliwa, kadagiti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Froilan. Ken ka pagayam, Froilan. Makunak anagasat ka. Ngamin, naparaburan ka iti managayat ken man nakaawat a pamilya ken kaayan-ayat. Isoda ti pudpud no akinabaknang mo. No maminsan ngamin, masisirap tayo iti silang tipirak ken pammadayaw. Di tay ammo nga isugayam ti mangdadael kada tayo. Naimbaglangan tanasapa ka anak ka Ameris, ket naadaan ka pa iti gundaway, tapno ilintag mo dagiti nagbiddutam. Alakastan pagayam, Froilan, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.